Hāneanea, he mahana hoki tō mātou whare tio. Ko te whare tio i tēnei rā, he reka rawa! Anei ngā rauemi. Kotahi te āporo, pīnati pata, he rare ngohengohe iti, he maripi, ā, he koko parai. Tuatahi, tango mai te puku o te āporo hei tomokanga mō te whare tio. Waiho te āporo ki te pereti, ka uwhiuwhi ki te pīnati pata mā te koko pārae. Tāpiringia ngā rare ngohengohe pērā ki te paraka tio, tīmata ki raro, ā, haere whakarunga. Waiho te puare kia wātea hei kuaha. Kia mutu rānō, ā, kua rite ki te kai! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.